ebandleni leNkosi yethu. Ngibonisa amadoda amakhulu nomama abakhulu bebandla webantwana bakaThixo intanda zonke ngokubanzi ukuphina abantwana bakaThixo njengoba siyazi sinabantwana ebandleni leNkosi. uThixo uyalikhulisa ibandla ngendlela ezininzi ezahlukahlukeneyo. Ngibulisa ngenhliziyo yami abantwana bakaThixo nami kumandi kumi. Yadoko ingoma ziyatsho ndiyabona ukuthi umoya kaThixo ke enyanisweni uyo bantwana bakaThixo luhlaziyeka ngohlaziyeka. Ya bantwana bakaThixo imizimba lena yethu yona ngeyiba idiniwe. Kodwa ngenxa yento ba sonwatyiswa nguThixo. Ngoku uThixo ithi ngelixesha singathi siyadinwa thina uThixo avele athi ya bantwana bakaThixo avele athi uThixo ukuze amandla futhi aphinde futhi kubekho ukomelela. Athi ngoku kungona siqalisayo ukuhlangana. Ya bantwana bakaThixo ndithi ukuthi kuhle ke kumnami ndiva ke bantwana bakaThixo kumandi. Kubonisiwe Toko hlobo ezihle ezithandekayo. Njengoba besike satsho xa besithetha kuqala nangoku bendisitsho ngenhliziyo ndithi nguThixo mosinyani lo. Obangele into basizohlangana apha. Ngike ndabuza omnye ugogo apha into ba ngubani obize lo mhlangano kanti. Ndizama ukuyikhangelisisa kakuhle lento. Ubani kanti lo obize umhlangano? Ngoku ndiyafumanisa ukuthi no nyani nguThixo obize umhlangano apha kule ndawo yaseMount. Bantwana bakaThixo akho muntu obize umhlangano apha phakathi. Thina sibizwe nguThixo. Kanti nokulungiselelwa komhlangano lo ulungiselelwe nguThixo. Yevakala abantwana bami. Nguye uThixo oye walungiselela umhlangano. Ngoba bonke abantwana bakaThixo bebezondlala. Ubeke wathi utata xa bekethetha wathi abanye kungenzeka babeke izinto apha etafileni besiye ekhaya kungekho nto. Bantwana bakaThixo. Ngoba nguThixo olungiselelayo. Bantwana bakaThixo enyanisweni zikhona izinto endingenawuditha kuzo. Kodwa ezibangela into yoba ndiqiniseke uba nyhani nguThixo olungiseleleyo. Nguye uThixo obize umhlangano. Nathi sisothukile makholo. Ummangaliso ongaka uThixo awenzileyo wokuba abize umhlangano. Uthi sowukhona umhlangano. Uyazi kwindawo ezininzi la vesi ithethwa nguPawulos xa kethi bazalwane ningakuyilizeli ukuhlangana. Iyazaliseka kwimihlangano emininzi ezinhlangeni. Ngoba la vesi ithi ningakuyilizeli ukuhlangana ayithi bazalwane khuthalelani ukuhlangana. La ncwadi ithi senihlangene nina kodwa njengoba nihlangene ningayilizi apha ekuhlanganeni seniphume lingenanto. Kodwa ngenxa yentoba lo umhlangano wona awubizwanga ngumuntu ubizwe nguThixo. Nguye enolungelo. Ngoku bantwana bakaThixo batshilo abantwana bakaThixo bathi
asizangomamela bani apha sizomamela lo sibizileyo sive yena ba uthini sawudiba thina sihambe nezo zinto asixelele zona sokuzenza njalo mkhosi njalo mzama Klinze ngolo hlobo sihambe sokwenza lento esixelelwayo ufuna into ezininzi kaloku bantwana bakaThixo xa siza kuzinikela kuyo inkosi uYesu Kristu ethethe nathi ngabanye sikwezo ndawo ngendawo sibe sikuzo ubezawuzibhala kuPawulos akho bani uqengiweyo kwathiwa yini ihlemthile awuzinikeli intoni akekho umuntu oqengiweyo phakathi kwethu kwenze njalo kodwa abantwana bakaThixo yena ngokwakhe uYesu uthumela abathunywa bakhe kuthi ngabanye ukuze bazowuthetha nathi bazama ukusivula ingqondo sikwazi into yoba nathi sizibone uba singaboni ngoba kho bani bantwana bakaThixo azinikele kuyo inkosi kungakhange kutyhileke kuye kuthi cwenge yeke injalo mkhosi ungalikhangela igqwetha ungabona ungazazi uba wena olukhangela igqwetha ngenatyala hlala kulaa ndawo ethi andinatyala wambhekele natyala mas kwenze njalo kodwa wakuzibona unetyala Afuna igqwetha kuyanyanzeleka tata njengoba sowutshile uza kulikhangela igqwetha ngoba uzibonile uba wonile injalo yile nto abantwana bakaThixo kwanyanzeleka into yoba inkosi ihle mazulwini yeke njengoba abantwana bakaThixo benyathelise ngeendawo zonke into yoba uYesu lo enguye nje uKristu iba nguye uThixo lento yabangela uba uYesu asuke kwindawo yobuthixo ehle ngabula uPawulos kwincwadi yaseFilipi ehle uYesu yaba sisono somntu nakubulungisa kwanyanzeleka uba uYesu abe kwilevel yobunyana kaThixo kuthiwe nyana kaThixo enguye uThixo ebekile angayeka uba nguThixo ngenxa yesono kwanyanzeleka ukuthi makathathe esinye isikhundla ngoba kufuneka anyothule umntu makho amen sithandwa ngolo hlobo sithandile yile nto ndiqonda ukuthi no hayi mandime bantwana bakaThixo ndibulise yanto kohlobo ezithandekayo xa uThixo enze ummangaliso ngaka bantwana bakaThixo kuwelwe imilambo nemilanjana bantwana bakaThixo sithetha imilomo siyivale hayi xa sinqokola sithi hayi uThixo enyaniseni ngendlela ezininzi bantwana bakaThixo izinto uThixo azithethileyo apha enyanisweni asiyazi ukuthi singambonga ngoluphi na uhlobo uThixo uthethile ngathi bantwana bakaThixo sithandiwe makho abantwana bakaThixo njengoba bethethile bahambe bayofika eluthandweni sithandiwe bantwana bakaThixo yona nto izibhalo zisithi nathi masithandaneni kunjalo nje singadinwa kuthandana sithandaneni bantwana bakaThixo ngoba uthando olu binguye uThixo xa sinothando thina bubungqina boba sinoThixo simele ukuthandana yona nto uPawulos athi uthando sisipho esikhulu ngena ikhangela ke le nto into yobana enoba mhlawumbi sithini sizathu kuthena uPawulos esithi uthando sisipho esikhulu kutheni le nto kubonakala into yoba uba uThixo ukunike uthando ukunika into enkulu kutheni le nto kunjalo
uyayibona ikliyonda ukunika yena Amen. ngoba uzawuthi ngakethetha athi uthando alikwenzi okukokwalo kodwa Injalo Nkosi. Lusicingeni. uthando luxhunela nakwezabanye Awu. njalo nje luthando bantwana bakaThixo ndike nditsho kubantwana bakaThixo ndithi makholwa sesiyovangela sihamba siyoshumayela ekhayeni simele ungena ngothando Okay. ilevel yoluthando singene ngalo kwelikhaya noma isimo sithe sidibene naso besiluhlobo lunjani sawufika ngaphakathi kodwa kufuneka siphume silolo hlobo ukuze nangomso sifumane ithuba lobuya sizowuthetha naba bantu ngoba uThixo uyabafuna aba bantu ethina utata wathi le nto ingapheleli ukuthi kuphela Hayi njalo. sithandiwe makhono Hayi njalo Nkosi. sithandiwe bantwana bakaThixo Hayi njalo. umntwana kaThixo xa ligcwele uthando lukaThixo akukho nalanto okuthina ke nyathelo ethe kwenzeka wanyathelwa ngumzalwane wakhe Awu madoda. alwele lona ukunyathelela ntoni Hayi. Sukalunge. njengasesimokolweni simokolweni akho umuntu unyathelwayo pha Akunyathelwa. nangoko abantu bezandawo nxa bephuma ezindlini bayathoba bonke xa unobaqaphela bachobile ngoba abanye uve besitsho bethi yeke kuyafiwa kule nyanga nyani ke kuseni uzawufa iambulance zisitsho ngoba phaa kudityana kuqhotyiwe akekho ofunayo ukuba abe khona ophazamela kuyo kodwa umzalwane uba ngabe uthe wanyathelwa ngomnye umzalwane ngenxa yothando lukaThixo lo unyathelweyo kumele abe noxolo mkhonzi Amen. ithi intetha yakhe mkhonzi kaThixo inyawo lam lisuke langena ngempazamo inyawo lakhe Amen. ngoko anyathelwe ngulo mzalwane Injalo. ligcwele uthando kulo mzalwane Injalo Nkosi. nanto yenzeka kuStefan Nkosi. kwathi ngeli xesha kanye kusenzeka umonakalo Elitye lijongile. kwangeli xesha kukholwa amatye naye uStefan ulapho naye apha kukholweni kwamatye wathi wawudiba uStefano ngexesha kanye aqulutywayo amazwi awakhuphayo uStefano angqamana ngqo namazwi athethwa nguYesu emnqamlezweni Amen. ngoba uStefano wayegcwele luthando lukaThixo Adanga babalele lityala. wathi lityala ungalibali Tu. ngoba abantu bantwana bakaThixo isizathu sobathi uStefan yatyhileka phaka kuye loo nto uba abantu basezawuhlala kwiinkundla zokugwetywa Yeke. balibale lityala Seza umgwini. lo Yesu naye uthi aba bantu abanalwazi baxolele naye uStefano la case bantwana bathi serious Hayi njalo Nkosi. leya yokuqulutywa kaStefan Serious la case. serious kakhulu la case bantwana bathi nangoku abantu abaninzi abakwazi unyamezela isimo esinje Nkosi. ngekhe ngumntanami mna ndihleli kakhulu kweKapa Wena. uba lo mntana wenze loo ngxaki abanje ubulawa ngelo Yo. sihamile ngamatayala yinto yonke abantwana bakaThixo Amen. kodwa uStefan nangoko emveni koqulutywa kaStefan isimilo sikaStefan yebantwana bathi kwakumelekanga sithintshwe zimeko Amen. imeko akufuneki zitshintshe uba ungumzalwane iba ngumzalwane qha Yeke. Injalo Nkosi. nothi imeko yemzalwane yewufika ndingekho right apha unzima lo umzalwane akwamkele kakuhle kwakhe akarayithanga namhlanje unzima akwamkele kakuhle tu Tshintshwe imeko Nkosi. Tshintshwe imeko. izinto azibanga kakuhle apha endlini okanye ke njengoba ke thina ke sinezinto ke esinazo ezihambahambayo igusha yam ilahlekile
Ye awufika ndiye ko right kumzalwane ngiyacela uphinde ubuye manje. Ye hayi. Kushama yikho. Hayi mana. Yabona bathi ko asikholelwa thina ukuze saziwe ngabantu basingabakholwa. Yeke. Ayisithi isizathu soba sikholwe so. Yeah. Kodwa isizathu soba sikholwe injongo kaThixo kuba sisindiswe. Yeke. Imeko sengasitshintsha. Yeah. Lo mzalwane nguye, yiba nguye cha. Kanini na?